Akka i d-yettwalin lawan azul tani fell-awen, aql-i srid ass-agi seg yiwet n teẓgi, tiẓgi yerna teččur d azemmur, tiẓgi-agi i d-yezgan di le sud n tmurt n Fransa. Ass-agi ad wen-d-awiɣ ameslay ɣef yiwen n yimɣi nniḍen, d imɣi typiquement méditerranéen, d imɣi i yettwassnen di l'Antiquité neɣ di tegrest yakan, imi setten-t aṭas, aṭas dagi di le sud n Fransa, u diɣen di tmurt n Leqbayel. Imɣi-agi d win umi qqaren les asperges neɣ l'asperge neɣ ɣur-neɣ s teqbaylit neqqar-asen iskimen neɣ askim. Muqlet ihi iskimen amek i d-meqqin imi d tallit-nsen, acku d tafsut, yella yiṭij, llan waman, dɣa iskimen tteffɣen-d. Iskimen-agi ihi, nniɣ-d, tettaǧǧa-ten-id tagi, ttejra-agi, neɣ ad d-iniɣ, mačči d ttejra, ma ad d-iniɣ d la plante, neɣ taskimt, d tagi i ten-id-yettaǧǧan. Hata, ɣezzifet, tezmer ad tiɣzif aṭas, aṭas. Hata. Mi d acu? Tetteqqes, tesɛa tisennanin d timecṭaḥ, tetteqqes. Aql-i kkseɣ-d yakan iskimen. Donc, nniɣ-d ihi iskimen-agi-nni ttwassnen aṭas di le sud, neɣ di la Méditerranée, di tegrest yakan setten-ten medden, acku sɛan aṭas, aṭas les vitamines. Hata amek tettwalim iskimen-agi, sɛan la couleur mauve neɣ d tarẓaẓt. Imi llan aṭas leṣnaf n yiskimen, atan dagi kkseɣ-d izegzawen yakk d irẓaẓen. Dagi, les asperges sauvages llan surtout deux qualités, neɣ snat n lkalitat, neɣ sin leṣnaf n yinnan, azegzaw lakk d urẓaẓ. Nniɣ-d ihi les asperges, neɣ iskimen ččuren d les vitamines, akken d-qqaren imusnawen imejjayen, lhan aṭas i tezmert, sɛan les vitamines C, sɛan les vitamines, vitamine A, vitamine B, lhan aṭas, aṭas, amek ad d-nniɣ, i tezmert. Acku widak ten-isetten ttafen aṭas iman-nsen. Qqaren-d imusnawen, widak yesɛan les problèmes, les intestins, neɣ akkagi n uɛebbuḍ sɛan les problèmes, donc lhan aṭas yiskimen, acku ttserriḥen aṭas aɛebbuḍ. Wid yesɛan problème la constipation, nnan-d diɣen wid yesɛan aṭas problème l'angoisse, le stress, lhan aṭas, aṭas yiskimen, mi diɣen yettṣeffin idammen, u diɣen lhan aṭas i unegmu, wid i ten-yettaken igerdan. Igerdan ilaq ad setten aṭas iskimen, acku ssegmayen aṭas, aṭas tafekka. Hatan amek ad d-nniɣ, yeččur umkan-agi d iskimen, acku d tallit-nsen. Nniɣ-d ihi nekkni di tmurt n Leqbayel diɣenni, ttwassnen aṭas iskimen, imdanen ttejmaɛen-ten-id, acku lhan aṭas i tezmert. Di tmurt n Leqbayel, amek i ten-nsett? Nsett-iten, ad d-neddem iskimen-agi, ad ten-nebḍu d imecṭaḥ, syin akkinna ad ten-nexdem deg waman, ad rekmen cwiṭ, sakin ad ten-id-nseww i lmeqyi. Lmeqyi, nettarra cwiṭ n zzit, ama d zzit uzemmur neɣ d zzit nniḍen. Ad ten-nexdem di lmeqyi, syin ticki wwan, ɣef tmes xfifen, ticki wwan nxeddem-asen tabeɣrirt sufella, dɣa nsewway-iten-id d taḥbult n yiskimen. Donc, nsett-iten akkenni, ama s uɣrum neɣ s uxbiz, acku ẓidit aṭas, aṭas. Di, muqel tura, aql-i ttwaliɣ sin yiskimen icebḥen dinna mɣin-d ɣer uslaḍ-agi. Muqel amek i cebḥen. Ɣer uslaḍ-agi mɣin-d sin yiskimen cebḥen aṭas, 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 ilaq ad ten-id-kkseɣ. Nniɣ-d ihi c'est une plante typiquement méditerranéen, d la plante i yettwassnen dagi di le bassin méditerranéen. Nniɣ-d ihi di l'Antiquité yakan, imdanen setten-t, ttejmaɛen-t-id. Dagi di tmurt n Fransa ttwassnen aṭas iskimen, acku imdanen setten-ten, imdanen ḥemmlen ad ten-id-jemɛen. Hata wagi d azegzaw, acku d le bio. Dagi ḥemmlen aṭas medden ad ččen le bio, neɣ ayen umi xliṭen ara les produits chimique. Donc, di Fransa, setten-ten aṭas s les sauces, ama s la sauce, s la béchamel, neɣ s la sauce d'orange n ččina, neɣ diɣen s la sauce, amek i s-qqaren, s la sauce rouge diɣen tzemreḍ ad ten-teččeḍ, am akken diɣen i xedmen-asen la crème fraîche i yeskimen-agi-nni. Muqel tura amek i cebḥen, amek i d-mɣin yeskimen-agi dagini. Ha-ten ihi, aseggas-agi ɛumen aṭas yeskimen, acku tella aṭas n nnda, deg yiḍ yettili aṭas usemmiḍ, mi timeddiyin diɣen, tiṣebḥiyin. Après, yettili yiṭij. Am akken diɣen yettili ugeffur, mačči d ageffur-nni qessiḥen, d ageffur-nni amecṭuḥ kan. Daymi aseggas-agi nesɛa aṭas, aṭas iskimen. Ha-ten ihi, ay imsefliden, ssarameɣ wwiɣ-awen cwiṭ seg wayen i ara tesfaydim ɣef yemɣi-agi n la Méditerranée, neɣ ma d-tiniḍ c'est un légume, akkagi, i yettmaččan dagini deg Ugrakal, i setten imezdaɣ n Ugrakal. Ad wen-fkeɣ asihar i tvidyut nniḍen, i yemɣi nniḍen, ar tufat.